अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में हम हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2005 को पढ़ेंगे। हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2005 शुरू करने से पहले हॉस्पिटल वेस्ट को पढ़ते हैं। हॉस्पिटल वेस्ट से क्या मुराद है? Hospital waste से मुराद any waste which is generated in the diagnosis, treatment or immunization of human beings or in research in a hospital. Hospital waste is a special type of waste produced in small quantities carrying a high potential of infection and injury. Types of hospital waste. हॉस्पिटल वेस्ट को रिस्क और नॉन रिस्क वेस्ट में डिवाइड किया गया है। रिस्क वेस्ट से मुराद वो वेस्ट है जो मुख्तलिफ बीमारियों का सबब बन सकते हो, जबकि नॉन रिस्क वेस्ट से मुराद वो वेस्ट जो सिर्फ एनवायरनमेंट को पोल्यूट करता हो। रिस्क वेस्ट इंक्लूड इन्फेक्शियस वेस्ट, पैथोलॉजिकल, फार्मास्यूटिकल, शार्प्स, केमिकल्स, जीनोटॉक्सिक एंड रेडियोएक्टिव वेस्ट्स। नॉन रिस्क वेस्ट इंक्लूड्स गार्बेज and general day-to-day waste produced by foodstuff, leftovers and their packings. What is hospital waste management? अस्पतालों में पैदा होने वाले वेस्ट को टेक्निकली हैंडल करना ताकि वो बीमारियों का बायस न बने, ऐसे मैनेजमेंट को हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट कहते हैं। अगर हॉस्पिटल वेस्ट को प्रॉपरली मैनेज नहीं किया गया तो ये बहुत सी जानलेवा बीमारियों का सबब बन सकता है, जैसा कि हेपेटाइटिस बी, सी, एड्स वगैरह का सबब बन सकता है। हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2005 गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 3 अगस्त 2005 को हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2005 को एडॉप्ट किया। मकसद क्या है हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2005 का? तो मकसद है टू रिड्यूस द बर्डन ऑफ डिजीजेस, अ फाइनेंशियली वर्केबल प्रोग्राम फॉर एलिमिनेशन ऑफ एनवायरमेंटल एंड हेल्थ हैजर्ड्स, responsibility for waste management. Every hospital shall be responsible for the proper management of the waste generated by it till its final disposal in accordance with the provision of the Act and Rules 16 to 22. हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2005 में शामिल दफात और रूल्स के मुताबिक अस्पतालों में पैदा होने वाली वेस्ट को फाइनल डिस्पोजल तक लेकर जाना हॉस्पिटल की जिम्मेदारी है। वेस्ट मैनेजमेंट टीम हॉस्पिटल के जो मेडिकल सुपरिटेंडेंट होते हैं, आम अल्फाज में हम इसको हॉस्पिटल के एमएस बोलते हैं, वो एक टीम बनाते हैं जिसको वेस्ट मैनेजमेंट टीम कहते हैं। इस टीम का एक चेयरमैन होता है और 7 मेंबर्स होते हैं। इस टीम का यानी वेस्ट मैनेजमेंट टीम का जो चेयरमैन है वो हॉस्पिटल के एमएस होते हैं, जबकि जो 7 मेंबर्स है उनमें हेड ऑफ ऑल हॉस्पिटल डिपार्टमेंट्स, इन्फेक्शन कंट्रोल ऑफिसर, चीफ फार्मासिस्ट, रेडियोलॉजी ऑफिसर, हेड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, हॉस्पिटल इंजीनियर, हेड ऑफ द सैनिटेशन स्टाफ। Duties and responsibilities of waste management team. A waste management team shall be responsible for the preparation, monitoring, periodic review, revision or updating, if necessary, and implementation of the waste management plan, and for supervision of all actions taken in compliance with the provisions of these rules. Duties and responsibilities of medical superintendent. मेडिकल सुपरिटेंडेंट की पहली ड्यूटी ये होती है कि वो वेस्ट मैनेजमेंट टीम को बनाते हैं और वेस्ट मैनेजमेंट टीम की मीटिंग्स को फैसिलिटेट करते हैं, और इस टीम की मतलब वेस्ट मैनेजमेंट टीम की डिसीजन को इम्प्लीमेंट भी करते हैं।
वेस्ट मैनेजमेंट प्लान की मॉनिटरिंग करना, इसकी रिव्यू करना मेडिकल सुपरिटेंडेंट की ड्यूटीज में आता है। इसके अलावा मेडिकल सुपरिटेंडेंट की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ये भी होती है कि वो वेस्ट ऑडिट ऑफ द हॉस्पिटल को अरेंज करते हैं बाय एन एक्सटर्नल एजेंसी। Duties and responsibilities of the heads of departments. The heads of department shall be responsible for the proper management of waste generated in their respective departments, and in particular shall ensure that all doctors, nurses, and clinical staff in their respective departments is aware of and properly trained in waste management procedures. Arrange proper supervision of the sanitary staff. Duties and responsibility of infection control officer. An infection control officer shall be responsible for giving advice regarding the control of infection and the standards of the waste disposal system, identifying training requirements for each category of staff, organization of training courses on safe waste management procedures. Duties and responsibilities of chief pharmacist. A chief pharmacist shall be responsible for the sound management of pharmaceutical stores, and in particular shall give advice regarding formulation of appropriate procedures for the management of pharmaceutical waste and coordinate implementation of these procedures. Ensure that the concerned hospital staff members receive adequate training in pharmaceutical waste management procedures. Duties and responsibilities of radiology officer. A radiology officer shall be responsible for the sound management of radioactive waste, and in particular shall give advice regarding formulation of appropriate procedure for the management of radioactive waste and coordinate implementation of these procedures. Ensure that the concerned hospital staff members receive adequate training in radioactive waste management procedures. Duties and responsibilities of hospital engineer. An hospital engineer shall be responsible for installation, maintenance, and safe operation of waste storage facilities and waste handling equipment, and where installed the hospital incinerator, and shall ensure that the concerned hospital staff members are properly trained for these purposes. Duties and responsibilities of waste management officer. A waste management officer shall, in addition to his duties and responsibilities, be responsible for the day-to-day implementation and monitoring of the waste management plan, and in particular shall for waste collection, for waste storage, and for waste disposal. वेस्ट मैनेजमेंट प्लान. वेस्ट मैनेजमेंट प्लान को वेस्ट मैनेजमेंट ऑफिसर तैयार करता है और वेस्ट मैनेजमेंट टीम इसको अप्रूव करती है। ये प्लान इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड एनवायरमेंटल मैनेजमेंट स्टैंडर्ड्स जैसा कि ISO 14000 है, इसकी बेसिस पर बनता है। द वेस्ट मैनेजमेंट प्लान शैल इंक्लूड a plan of the hospital showing the waste disposal points for every ward and department, details of the types, numbers, and estimated costs of containers, waste bags, and trolley required annually, timetables including frequency of waste collection from each wards and departments, an estimate of the number of staff members required for waste collection, procedures for the management of waste which requires special treatment before final disposal, contingency plans for storage or disposal of risk waste. A representative of a local council responsible disposal of waste from the hospital shall be consulted in preparing and finalizing of the waste management plan. वेस्ट मैनेजमेंट प्लान के 4 स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप है सेग्रीगेशन,
दूसरा है कलेक्शन एंड स्टोरेज, तीसरा है ट्रांसपोर्टेशन, चौथा स्टेप है ट्रीटमेंट एंड डिस्पोजल। वेस्ट मैनेजमेंट प्लान का पहला स्टेप होता है वेस्ट सिग्रीगेशन। वेस्ट सिग्रीगेशन में हम रिस्क वेस्ट को नॉन रिस्क वेस्ट से सेपरेट करते हैं। तमाम मेडिकल इक्विपमेंट्स जैसा कि ये नीडल्स, सिरिंजेस, ड्रिप्स, प्लास्टिक बोतल्स वगैरह, इनको तोड़ना ताकि इसकी रीयूज को अवॉइड किया जा सके। तमाम रिस्क वेस्ट को मेटल और टफ प्लास्टिक कंटेनर में रखना। आमतौर पर ये रिस्क वेस्ट का जो कंटेनर होता है, डब्बा होता है, ये येलो कलर का होता है। जो यूज्ड मेडिकल इक्विपमेंट्स हैं जैसे कि नीडल, सिरिंजेस वगैरह, इनको इस येलो कंटेनर में डालना और इस येलो कंटेनर पर डेंजर का निशान लगाना, इस तरह का निशान। इसके अलावा वेस्ट सिग्रीगेशन में हम लार्ज क्वांटिटीज ऑफ फार्मास्यूटिकल वेस्ट shall be returned to the suppliers. Large quantities of chemical waste and waste with a high content of mercury shall not be incinerated, but shall be placed in chemical resistant containers and sent to specialized treatment. Radioactive waste shall be placed in a waste bag in a large yellow container or drum. The container or drum shall be labeled radioactive waste with the radiation symbol. Non-risk waste shall be placed in a suitable container lined with a white waste bag. वेस्ट मैनेजमेंट प्लान का दूसरा स्टेप है वेस्ट कलेक्शन। Waste shall be collected in accordance with the schedules specified in the waste management plan. Sanitary staff shall wear protective clothing including face masks, industrial aprons, leg protectors, industrial boots, and disposable or heavy-duty gloves. Sanitary staff shall ensure that waste is collected at least once daily. All waste bags are labeled before removal, indicating the point of production, ward, hospital, and contents. The removed waste bags and containers are immediately replaced with the new one of the same type. Where a waste bag is removed from a container, the container is properly cleaned before a new bag is fitted therein. वेस्ट मैनेजमेंट प्लान का तीसरा स्टेप है वेस्ट ट्रांसपोर्टेशन। For waste transportation, a waste collection trolley shall be free of sharp edges, easy to load, unload, and to clean. The trolley shall be cleaned regularly. The sealed waste bags shall be carefully loaded. Yellow bagged risk waste and white bagged non-risk waste shall be collected on separate trolley, which shall be painted or marked in the corresponding colors. The collected waste shall not be left even temporarily anywhere other than at the designated central storage facility. Non-materials other than yellow bagged waste shall be stored in a central waste facility. वेस्ट मैनेजमेंट प्लान का चौथा और आखिरी स्टेप है वेस्ट डिस्पोजल। Risk waste shall be inactivated before final disposal by a suitable treatment method. Yellow bagged waste shall be disposed of by burning in an incinerator. The method of disposal, whether by burning in incinerator or by burial in landfill. All risk waste delivered to incinerator shall be burned within 24 hours. Landfills shall be located at sites with minimal risk of water and soil pollution. Access to a site shall be restricted to authorized person only. Radioactive waste shall be decayed to the background level, shall be either be buried in a landfill site or incinerated. Accidents and spillages. The contaminated area, the affected area shall be immediately evacuated if required. The contaminated or affected area shall be cleaned and if necessary disinfected. Use of emergency equipments. All hospital staff members shall be properly trained and prepared for emergency response. A waste management officer shall immediately investigate, record, and review all such incidents to establish cause and shall submit his report to the waste management team. The waste management team shall review the report which was made by the waste management officer.
Waste minimization and reuse. According to Hospital Waste Management Rules 2005, use of different waste recycling programs like return of unused or waste chemicals to a supplier for reprocessing, return of pressurized gas cylinders to a supplier for refilling and reuse, sale of materials such as mercury, nickel, and lead acid to specialized recyclers, and transportation of high-level radioactive waste to the original supplier. Waste reduction practices in all hospital departments. To encourage reuse, each hospital shall separately collect and sterilize either thermally or chemically in accordance with approved procedures. Inspection. An health officer may inspect any hospital, incinerator or landfill located within the area of his jurisdiction to check that the provision of these rules से मुराद है Hospital Waste Management Rules 2005 are applying or not. If an health officer discover any contravention, any contradiction of any provision of these rules, he shall report the same to the concerned Hospital Complaint Scrutiny Committee. The Hospital Complaint Scrutiny Committee shall review the detail of the contravention reported by the health officer. Hospital Complaint Scrutiny Committee के पास 3 ऑप्शन होंगे. पहला ऑप्शन है that no further action be taken in the case. दूसरा ऑप्शन है that another inspection be carried out within a specified period. तीसरा ऑप्शन है that action be initiated against the person responsible through the district health officer. Guys, if you have any question, write in the comment section. I will respond you. Thank you. Allah Hafiz.